resources of Tripura বা সম্পত্তি ত্রিপুরানি সম্পত্তি হঙ্গে ন্যাচারাল রিসোর্স অ্যান্ড হিউম্যান রিসোর্স ন্যাচারাল রিসোর্স অ্যান্ড হিউম্যান রিসোর্স ত্রিপুরাও actually hangka sini borok rok garang ngai maya gari pangai tangmani Tiprasa rok ni bisingo aboni ukulo karon hangkai actual samungno sengrutugui samungno tangna rengya ngmani bagai Tripurani Tiprasa rok ganang ngai maya hangke o jagao natural resource ni himani sini renewable and non renewable hangni tongo আর হিউম্যান রিসোর্স হচ্ছে বরকনি কোয়ালিটি অ্যান্ড কোয়ান্টিটি হচ্ছে অ জায়গাও जों स्पेशली त्रिपुरा हाव सिनि सबसे नांगौमानि बा खालायमांगौमानि हंखे अ जायगा नेचारेल रिसोर्स नि बिसिंगो फरेस्ट इयाखे एफोरेस्टेशन of forest yake afforestation je resource ni man bas sampatti ni mani abo nge sinera prachurjo yake kamongno tongo sing ichha khayangge sing forest no afforestation khayai sing bolong no taibo bangroi buphangwa phangkawangwa kai sing sini borok ganang ngoi mano abong o jaga o omahai scope tongmani bisingpana harok tongmani bisingpana sini borok samung tangya especially joto bolongni yakhaba jara bolong area tongnai rok patta manjak ngthung patta manjak ngthung अथवा bolong area tongnai rok borok no buphang kaina ni bagai kebo phano ta kaidi hini hiya kintu kai mano kebo patta manjak ni bisingo 25 kani 30 kani khai patta manjak ni bisingo a jaga o nini sal segun Ghamai abo to important no ebong bini logi logi o seng tabu kaijak kailai mani khai especially rubber buphang no enka abo bade bo seng o rubber no importance jotota remani bisingdi phano abo ni sabe tayo important seng arone hoite bo income khaimano abong katamo sal segun Ghamai obong ka main sal segun Ghamai especially seng sal no asang jota jaga use khaya phanangbi kintu segun and Ghamai he kaat ni bagai seng nangu amoni bagai senior kabangma amahai ancestor ba family nini socialization ni obab tong senior especially human resource ni ba obab tong human resource means sini Tripura o human resource je borok rok means tamno hon abok sing saimana nango human resource mane sini সম্পত্তি শুধু oro buphang wafang ha je tongmani obo sini সম্পত্তিয়া sini main সম্পত্তি hingka taibo orang hangkai human yake borok ni সম্পত্তি yake borok ni সম্পত্তি tamno hon abongke borok ni bisingo je gun ba quality abon hon borok ni bisingni resource nga borok ni bisingo je resource ngnani tongmani abo sing bomdi bodkhe man ekdige hingke sing institution ba bini structure tamno hon sing tabuk romonyadi kaisa family yakhaba kaisa institution school aro bini phorongmani bomo hai ebong bono phorongui ti family bomo hai aboni boro depend khayo bini human resource ba bini khoroksa borokni quality ngnani nga tabuk sini family ni ancestor yakhaba agini puro purushok প্রতিটা ফ্যামিলিও বুসে জরাতে বরক সিউই ফাইকা অথবা সিজাক টং বিনি বরক ন সোশ্যালাইজ খাইনি বা বিনি চারাই রং ন বিনি নেক্সট জেনারেশন সোশ্যালাইজ খাইকলাংনানি এঙ্গে সোশ্যালাইজ মানে তামো বন লালন পালন খাইনি বরক ন বপতি পথি কে তুই খাইকে বরক একদি খাইকে নিনি নরমালি aba hai kabangma bini eko discipline tongo moral tongo aba hai rang busu joroti phrongi kalangma ka ebong bo busu joroti notik sik khamangka aboni boro depend khayo kaisa society no develop khayani bagi inga obo o jaga o sini human resource ni hini manjai o jaga sini ta kaisa kok ngatama quality ebong quantity education quantity hangka tamno mane quantity mane senior busuk joratui aba hai educated borok tong jemon bachelor degree ingjak engineering khetrong thung angya khaba nini medical khetrong thung ba general khetrong thung master degree khlaijak ama hai phd holder rok busuk jorati human resource kaham aba khai quality ni tong ebong bini upor depend khayo je senior sing je kono samungno tangnani bagui sing technically abono apply khayai abo technology no use khayai sing mana develop khayani je kono samung no enka a jaga human resource ni obab tongo sini Tripura sani bisingo human resource obab ungmani bagai sing je kono samung no jesakono tangdi abono tangmo to tango tangyalang ya sini borok kabangno tango haipana abono ayungui maya othoba developing maya okulo karon ke human resource ni obab enka o jaga quality and quantity ni je kokno sajak mani special abake indigenous people enka Tiprasa ni bisingo no angok kokno sai tongo এবং Tiprasa ni bisingo at least amahai je eko quality tongmani ba quantity tongmani especially je quality hni hanjak mani abo hingka sini education sinero o jaga
jaga nini bachelor degree jaga kabangma amhai educational qualification tui tongai tongo haipani quality ni obab ungmani bagai quality kaham ka maya boni institution yake boni structure kaham ungmani bagai mane borokno proper training rokbo borok na thangya otho khlanya thangya kuno kaisa training ba institution ni under training no gosina hya ungmani bo kaisa karon ngui thango bo educated ngui phaikya kaisa bachelor degree ingkha BA tung অথবা জেনারেল ডিগ্রি কোর্স no খাইমানি পরেবো গোबांमा amhai source of income tongo janaki जों amhai বিভিন্ন institution yakaba farm rogos thangai samung tangna nango enga a jagani hoideno जों source of income no जों rutugui tui phaimano ebong o source of income no जों rutugui tui phainani thangkai जों training must nango ebong sini borok training o bokha boi tongui maya example amhai ungmani bagaino जों tauroni reynani senior afforestation ni ব্যাপার tongo afforestation মানে sini rubber sal segon Ghamai pineapple oboto important no ebong abono जों kailayo khlailayo tobe khe rubber simi kailayo sal segon Ghamai rok no kaya ebong o sal segon Ghamai bo important जों export ebong import khaimano nung kaisa Ghamai othoba sal segon no tonan bagai maximum 10 bochor jango 10 bochor ni bisingo kaisa bufang jene 5000 khainono rang rekhangke abono export khaimano import khaimano ebong export especially import no hangka nung wngmani rok tuimano bides ni hoite ebong nini o export khaitini export khaiyani age nung sarkara permission naimano ebong nini oro maximum borok nino abahai patang yakha jaga kabang klaijak tongo sini borok no kintu abahai klai tongo bosor thangui payo kintu ok bufang rok no kaisa ungman bagai a jaga rok khaino bekar no klai thango ebong o bekar tonya karei जों abono kaisa management ni maddome जों khainani bagai hangke kaisa system o khainani bagai hangke afforestation to mane amahai kaisa samung je samung nangke jotono welcome khayo ebong government bonono welcome khainai and logio je green grass khaimang hangke sini Tripura no green Tripura salam khimang hangke joton bagai ni kaham aun bagai abo sarabasini cattle farm rok bo oge important tongo abrok khlai important